i a Tainui tapatu ki te moana mā wai e tō, māku e tō te one i hākerekere ki te rohe potae, he rangi ki rangi toto ki Tuhua. Ko Maniaroa te tokanga nui a noho hei āhuru mōwai. Ko Ngāti Waiora, ko Ngāti Rora. E ko Ngāti Maniapoto te tū ake nei e. Ko ōna kiko, te uku whero o Kurawaka, te toto o ōna mātua, ko ia te wahine tuatahi o te ao. Tihei mauri ora! Ko Hineahuone, inā rā, te hāhā o Tāne i ora ai ia. Ka hāhā hoki mai a Hineahuone kia ora ai ahau. Ko ōna kōiwi ōku kōiwi. Ko ōna toto ōku toto. Ko tōna mana tōku mana. Ka whakawhārikihia au i konei te ia o Hineahuone i roto i tōku ao, e whakamomona ai au i tōku whakapono, ka ora tonu au i a Hineahuone, ko ia hei purapura tuawhiti mōku. Ka moe a Hineaupounamu ki a Rereahu ka puta ko Maniapoto. Heke mai ai ki ōna tuahine a Kahuariari a Kinohaku a Te Rongorito. I te wā i a rātou, i tutū te puehu i te whātoro hanga mai o ngā ringa hao a te rāwaho, ki ngā whenua e karapoti nei i a tātou. Nā whai anō i tauwherawheratia a rātou whakahau ki te iwi, i tā rātou kukū ki te hauhake kai, te whakatipu tamariki, te mahi rongoā hoki. Heoi, i te tutūnga o te pari ngārehu i mua i te tōnga o te rā ki a Maniapoto, i puta i a ia tōna ōhākī, Kia mau ki tēnā, kia mau ki te kāwau māro. Ko te kāwau māro, he whakapaparanga ririki kua heke iho i ngā tau maha, e whakatinana nei i te hautūtanga o Ngāti Maniapoto, e arahina ai i a tātou ngā mua o rātou mā. Ka ūhia tōna mana ki ōna tuahine nei, ko tētahi ki tōna pito, ko tērā atu ki tōna pito e tūtei ana i ngā koko whenua. He rautaki whakahaere tēnei i ora ai te whānui o Maniapoto kia momona ai. I mua i te taenga mai o tauiwi he pēnei te noho. Nāu te raurau, Nāku te raurau, ka ora ai te iwi. Nā whai anō i whai wāhi atu ngō rātou pukenga i roto i te whāruaruatanga o te nehenehenui. Ka titiro ki tōku muri, kia anga whakamua, ka ora tonu au i tōku whare ariki. E waihape atu ai au ki te pūtaketanga o taku kaupapa kōrero, arā, ko tōku muri, tōku mua. Ko ngā wahine o tōku whare hei rongoā mō tōku āpōpō. Ka ea ki runga, ka ea ki raro, ka ora tonu au i te kāwai heke o Hineahuone, ko rātou hei whare ariki mōku. Nō te atapō o Aroaromahana ka hāoa tō tātou Kīngi nui a Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu. E te kupenga a Taramainuku. Makaia atu anō hei whetū tārake i te rangi, i te whitinga mai o te rā, ka whakawāhingia taku ariki nui a Kuini Ngā-wai-hono-i-te-pō, te torōna o te Kīngitanga. Mate atu he tētēkura, ara mai anō he tētēkura. Ko Ngā-wai-hono-i-te-pō, he ingoa e tūhonotia ai ngā hau e whā. Kei tōna ingoa kē te mana o te kotahitanga, i pērātia ai e tōna kuia. I te hui ā-motu o Hanuere 2024, i whākina i te hōhā i te ngutu kākā mō tēnei mea te kotahitanga. Ko tāna, Kei a tātou te hunga rangatahi, te haepapa nui kia kawea ake i tā rātou kāore i whakatinana ai, arā, te kotahitanga. Hei taku Ariki, i tērā tau i whakakanohitia e koe tērā whakahau i tō hīkoi i Pōneke. I reira i kaokao koe ki te kauhanga riri, ka whakahē i te kāwanatanga me te pire whakatere ara. Kia tapatahi, kia kotahi rā, tātou, tātou e. E te pītau whakarei o te waka o Tainui. Kei te tino pīrangi au ki te eke i tō waka o tēnei mea te kotahitanga. Tā te tamariki he wāwāhi tahā, ko te rangatahi hei ringa rehe, māu e urungi, māku e whakatere. Ki te kore tāua, mā wai kē rānei? Pēnei i a Hineahuone, ko ōna toto, ōku toto, ko tōna mana, tōku mana. Ka ora tonu au i a Hineahuone, ko koe hei kuini mōku. He kōpē, he oru, he paruparu te oneone o Kurawaka i hīrori ai ki te hīkoi tuatahi a Hineahuone. Anō te taumaha o ngā waewae, ka pēnā pea te aranga ake a Tariana Tūria i ngā paruparu o Whangaehu. Anō te taumaha o ngā waewae i a ia e pīkau ana i te iwi Māori i ōna wā. Mō te māhaki, Mō te tauwhiro tēnei wahine. Engari, kei pōhēhē ka piko i te mura o te kura tōpuni, kāo, he rino kē te tuar. E te karamata, ahakoa kua riro koe ki te rua o Matariki, e aweā he aha tō tauira mōku i roto i tēnei ao hurihuri nei? Nō te tau 1995 i tutungi i te ahi kā pākaitore kia pūkauri ai. He upoko taua, he urupare i te pare ā-waha o te kāwanatanga kāore i whakamana i a Pākaitore hei pā tāukiuki. He mahi pōhēhē nā te Pākehā, ka tika. Nō te tau 2004, Ka tūwhitia koe te pae kauka o te Ruataniwha ki te wero i te ture tiaki takutai moana. Tēnei ture nei i mukua te tangata whenuatanga o ngā māra moana, ka riro i a te kāwanatanga te mana whakahaere o Tangaroa. Hei whakautu i ara ake te Pāti Māori hei rōpū whakatinana i ngā rau wawata o te iwi Māori, o te motu whānui hoki. Whakangari atu, whakangari mai, karanga mārō tonu ki ngā kura takahipuni o te wā. Hāunga tērā, ka tū mārō hītararī i te whakapono kāore he mahi kei tua i a koe. E te ata o Hineahuone, moe mai rā i te poho o Paerau. Ka ora tonu au i tō tauira, ko koe hei tauranga tete mōku. Ka hao te rangatahi, ka pū te rūhā, he tira hou te haramai nei. E Hana, karangahia a Rongomaitahanui rāua ko Rongomaitaharangi kia taringa rahirahi ake ai te rongo. Waiho māu e māngai i te hē o te pire here i te Tiriti o Waitangi. Waiho māu e māngai i te hē o te pire waeture e tuku atu ki te pari o te rua. He mea hanga tō whare e te wetiweti. Kia tūpato i tērā mangumangu taipō i te tāhūhū o te mātauranga e ngana nei ki te muku i tō tātou reo. Kia tūpato i a Rāwiri Hiamoa me ōna whakaaro maninōhea nei. Te tītaitai kōwhatu nei. Kia tūpato i a Winitana Pētera e ngana nei ki te mokona hei i a koe. E te whainga kia ū ki te hā o Hineahuone. Anei, anei rā te taumata o te āpōpō. He Māori, he wahine, he rangatahi, he mokopuna tōna iti, he tūpuna tōna rahi. Ko Hana kei te whakatauira i te anamata ka taea. Ko ōna whakaaro ōku whakaaro. Ko ōna hiahia ōku hiahia. Ka ora tonu au i a Hineahuone, ko ia hei māngai mōku. E tai mā, hei aha mā te rāwaho e tohutohu ki a mātou, me pēnei, me pēnā? Mā wai rā e whakahē ko tātou tonu te urupare? Ahakoa ēnei tauira wahine nei, e mōhio ana ahau ehara te huarahi i te ngāwari. Engari, tūngia te ururoa kia tipu whakaritorito te tupu o te harakeke nei. Ahakoa ngā tāmitanga o te wā, nō Hineahuone te urupare e ora ai te iwi. Nōna te mana kia wahine, Kia Māori ai te hīkoi hīrori, tāria ka pakari ake. He kākano i ruia mai i Rangiātea, e kore tātou e ngaro. E te iwi, ka waiho i aku whakawhārikihanga i konei, arā, te ia o te mana o te wahine i roto i tōku ao. I whakamomona ai au i tōku whakapono, ka ora tonu au i a Hineahuone, ko ia hei urupare mōku. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa.